Abantu bamtshontshile. Haleluya, haleluya. Ngithi abantu batshontsha le-Snake Park, batshontsha imoto. Uzombona mayidrayiva ukuthi le moto lo asiyakhe, noma kunemanje uyayigibelisa kodwa kanandaba nayo, uyitshontshile le moto. Nosathane masantshontsha umuntu, hey, uzothuka. Mawusathane atshontshe umuntu, umenzisa izinto zingenzi ngomuntu. John 10 verse 10 ithi isela lizontshontsha nokubulala. Ngithi kuwe asukutshontsha phela kweproperty. Abanye abantu batshontshiwe impilo zabo basaphila. Ubona ngezenzo ukuthi lo muntu lo utshontshiwe. Ayi bazalwane, ngicela nivumelane nami ekuseni, ngicela siphakamise izandla zethu. Ngiyacela bazalwane, okhona ukuphakamisa isandla, siphakamise, uyawukhala kuJehova uthi, "Baba, ngicela ubuyisela abantwana bakho ekhaya." UNkulunkulu ukudalile, uyakuthanda. Buyela kuye, buyela kuNkulunkulu othi yena uyakuthanda. UNkulunkulu asusathane, usathane uyadlala ngempilo yakho, uNkulunkulu uyaphila. Ngithi thandaza ekuseni, uthandazele nabantwana, uthandazele neneighbor, uthandazele nefamily, uthi asibuyele kuye siyophila qeleqete. Manibuyela kuye niyophila qeleqete. Haleluya. Sicela sithandaze.